I love that I am a comedian. Everything I say here, if dem put me for cell now, it's a joke. Moreover, the country is even a joke. Yoruba people and pepper like this. You don ever go Ibadan? Go and check it. If Yoruba men dey piss, dem no dey hold their something. Dem dey leave am too much pepper. Dem go just leave am dey loose. Ah. Now I dey see una, una wan take risk, una wan put Yoruba man enter power. Tinubu, you go show una pepper. If you are supporting Tinubu, you are here. I don't mean to offend you, but I no dey fear you. The man go show us pepper.